Уӕрӕсейы карздӕрӕй ӕфхӕрын райдайдзысты, адӕм кӕм фӕмард кӕнӕ кӕм фӕцӕфтӕ сты, ахӕм фӕндаггон бӕллӕхты аххосджын расыг шофырты. Уголовон кодексы ивддзинӕдтӕ хауынц фӕндаггон фыдбылызы бынатӕй йӕ сӕр чи бафснайа, уыдонмӕ дӕр. Абонӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы йӕ тыхы бацыд Уголовон кодексы 264 статьяйы ног редакци. Нырӕй фӕстӕмӕ фӕндаггон бӕллӕхы расыг шофыры тыххӕй иу адӕймаг куы фӕмард уа, уӕд аххосджынӕн йӕ бон у ахӕстонмӕ 12 азы мгъуыдмӕ бамидӕг уӕвын. Раздӕр уыцы рӕстӕг уыдис авд азы къаддӕр. Кӕд фӕмардуӕвджытӕ дыууӕ кӕнӕ фылдӕр уой, уӕд та 15 азы онгмӕ, раздӕрӕй ӕхсӕз азы фылдӕр. Йӕхи чи бафӕсфӕд кӕна бӕллӕхы фӕстӕ, уымӕн дӕр сӕр йӕ сӕр кӕны. Ахӕм шофыры аххосӕй адӕймаг уӕззау цӕфтӕ куы райса, уӕд ын тӕрхондоны бон йӕ ныхыл авд азы онг ахӕстоны фӕбадыны уынаффӕ нытътъӕпп кӕнын дӕр у. Кӕд ӕмӕ фыдбылызы амӕттаг фӕмард уа, стӕй цал уой амӕттӕгтӕ, уымӕ гӕсгӕ, уӕд азымджын сӕрибар уӕвынӕй схицӕн кӕндзысты 12 азӕй 15 азы онг ӕмгъуыдмӕ. Уголовон кодексы ног редакцимӕ гӕсгӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ конд фӕндаггон бӕллӕх дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕсдзысты уӕззау фыдбылызты номхыгъдмӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ азымджыны йӕ афонӕй раздӕр зынтӕй суӕгъд кӕндзысты. Ныронг-иу аххосджын уыцы хорзӕхы тыххӕй ахӕстоны бадтис йе мгъуыдӕй ӕппынкъаддӕр иу ӕртыккӕгӕм хай. Ног закъонмӕ гӕсгӕ йӕ йе мгъуыды рдӕг фӕбадынӕй раздӕр нӕ рауадздзысты.